Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda APC Back UPS Pro 1500 kesintisiz güç kaynağını inceliyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemizde elektrikler sıklıkla kesilebiliyor. Düzensiz bir şekilde kesilebiliyor. Özellikle bilgisayarında önemli işler yapan kişilerin ve ciddi donanım masraflarıyla bir bilgisayar toplamış ya da bir bilgisayar satın almış kişilerin bilgisayarının sağlığı açısından, stabilitesi açısından ürünleri koruması gerekiyor. Yani hem elektrik kesildiğinde yaptığınız projenin kaybolmaması, verilerinizin kaybolmaması adına hem de donanım güvenliği adına UPS'ler, yani kesintisiz güç kaynakları oldukça önemli. Burada ben bir incelemeye başlamadan önce parantez de açmak istiyorum. Biz sadece UPS'leri bilgisayar kullanımı ile ilgili de sınırlamamamız gerekiyor. Yani mesela incelediğimiz ürünün arkasında 6 tane priz var. Evet. Şimdi bu 6 prize modem takabilirsiniz. Tabii ki. Televizyon bağlayabilirsiniz. Monitör bağlayabilirsiniz. Aklınıza gelecek, yani ev sinema sistemi olabilir. Tabii Pek canım. çok ürünü bağlayabilirsiniz. Yani risk altına girmesini istemediğiniz 6 tane cihazı çok rahat bir şekilde bağlayıp kullanabilirsiniz. Ama benim mesela buradaki tercihim şöyle bir şey olurdu. Bir, gerçekten güçlü donanım olan bir bilgisayar. Çünkü mesela yanımızdaki makina gerçekten çok pahalı bir cihaz. Bizim canlı yayın yaptığımız sistem bu kendisi. Donanım olarak gerçekten çok güçlü ve olası bir voltaj düzensizliğinde veya bir elektrik kesintisinde bu aletin bozulması gerçekten can sıkıcı durumlar Tabii. oluşturabilir. O yüzden biz de bu tarz sistemlerimizi ve kurgu cihazlarımızı aslında UPS'lerle artık güvence altına aldık. Benim açıkçası böyle bir cihazdaki kullanım amacım, dediğim gibi, bir bilgisayar olabilir, televizyon, oyun konsolu vesaire gibi elektrik akımıyla çalışan ve gerçekten zarar görmesini istemediğim tüm cihazları bağlayabilirim. Yani burada elektrik kesildiğinde sizin bilgisayarınızı kapanmasını istemiyorsanız bilgisayarı bağlayın. Modem elektrik kesildiğinde internetsiz kalmanıza gerek yok. Modem hem az güç tüketiyor hem de bir UPS modeline göre 2 güne kadar çalıştırabilir modemi. Daha da fazla da çalıştırabilir. Aynen öyle. Hani burada notebook şarj edebilirsiniz, telefon şarj ki. edebilirsiniz. Arkadaki prizlerin önemi oldukça fazla. İşte UPS burada da işimize yarıyor diyerek incelediğimiz modele geçelim. Aynen, şimdi APC'nin Pro 1500, uzun bir ismi var aslında ama biz Pro 1500 olarak kısaltalım video boyunca. Gerçekten çok güçlü bir cihaz. Şimdi bu cihaz 1500 volt amper kapasiteye sahip ki yanımızdaki bu güçlü cihazı bile 5 üzerinden 2 barlık şarjı olmasına rağmen yaklaşık 30-35-40 dakika kadar çalıştırabilecek kadar enerji Şu üretiyor. anda 5'te 2 gücü var ve yarım saat. Ortalama bu bilgisayarı monitörle beraber 1,5 saat çalıştırabiliyor. Evet. Özelliklerinden de bahsedelim. Core i7 7700K Var. işlemci var. 16 GB RAM var. GeForce GTX 1070 ekran kartı var. Excalibur kasa, sıvı soğutma, ondan sonra hani pek çok ekstradan kart da var. İçinde 2 tane de capture kart var. Evet. Hani bizim yaptığımız canlı yayında kullandığımız eklemeler var. Bir de 27 inçlik bir monitör var. Hani baktığında 1,5 saate varacak bir çalışma süresi bizlere sunuyor. Yani şöyle düşünüldüğü zaman 1,5 saat ya da hadi 1 saat diyelim, o 1 saatte bile yapmak istediğiniz bütün işleri çok rahat bir şekilde toparlayabilirsiniz. Tabii, yani yaptığınız videonun renderını alabilirsiniz o süre zarfında. Tabii bilgisayarın güç tüketimine göre de bu süreler değişkenlik kazanıyor. Zaten bu noktada incelediğimiz ürünün çok güzel de bir uygulaması var. Yani UPS alırken APC ve Schneider Electric burada şöyle bir teknoloji geliştirmiş. Sadece ürün bu değil. Evet. Bir de bilgisayara yüklenen tool'lar var. Evet. Normalde üzerinde bir LCD ekran var. Bu LCD ekrandan ne kadar enerjisi kaldığı, bu enerjiyle ne kadar çalışabileceği gibi bilgileri çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ama UPS'ler her zaman sizin görebileceğiniz yerlerde değil. Çünkü başka bir yerden kabloyu çekebilirsiniz. Bir yerleri gizleyebilirsiniz. Bu noktada onu okumak zor olacak. Bu noktada işte bir ara kabloyla bilgisayara yüklediğiniz tool'la direkt ne kadar enerji kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Ya evet. Şimdi bu yazılımla alakalı şunu da söylemek lazım. Uzayan bir elektrik kesintisi durumunda akü süresi eğer azsa bu yazılım tarafından sistem güvenli bir şekilde kapatılabilmekte. Ekran gerçekten çok fazla bilgi veriyor. İhtiyacınız olan her türlü bilgiyi veriyor. Batarya, ya içindeki akünün kapasitesini görebiliyorsunuz. Kalan süreyi görebiliyorsunuz. Veya bağlı olan cihazınız bu cihazdan ne kadar güç çekiyor onu görebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler. Ve kullandığınız cihazların bu cihaza ne kadar yük bindirdiğini de görüyorsunuz. Çektiği yükten ziyade. Bunları da görebiliyorsunuz. Ki işin en güzel tarafı, bir tarafı RJ45 jack'ı, bir tarafı USB jack'ı ile birlikte olan, USB portuyla birlikte hazırlanmış özel bir kabloyla PowerShoot isimli bir yazılım kullanarak çok daha fazla veriye ulaşabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Tabii. Yani yarım saatiniz kaldı. En çok akım çeken ürün
ürün neyse arkadaki bağlantılar Kes arasında gitsin. birini çıkartıp ömrü daha da uzatabiliyorsunuz. Bunun gibi ayarlamaları o uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Şimdi arka tarafına bakacak olduğumuzda incelediğimiz ürünün 2 tane RJ45 var. Demin bahsettiğimiz PowerQt uygulaması var. Bunun için ayrı bir port var. 2 tane de telefon kablosu var. Burada kullandığınız modemin enerjisini de, modemden gelen RJ45 enerjisini de sabitleme özelliği var. Ya da bir yerden fiber alıyorsunuz. O fiberi bilgisayara aktaracağınız noktalarda da bir dengeleme yapabilirsiniz. Çünkü oralarda da güç dağınıklanabiliyor. Parazit ya da oluşabiliyor. parazit oluşabiliyor. Hani burada güzel bir düzenleme var. Arkada bir de ek batarya, ek akü Evet. modülü var. Yani bu güç yetmezse ek akülerde takabiliyorsunuz. Ama Akü ortalama takabiliyorsunuz. bir ev kullanımı için 1500 volt Tabii, amperlik çok yeterli. kapasite çok yeterli. Yani şöyle bir cihaz için yani 5'te 2 akü doluluğuyla birlikte 30 dakika 35 dakika kullanım süresi veriyorsa zaten tam haliyle birlikte çok daha uzun süreler vaat edecektir ki yaptığınız projeyi güvence altına kesinlikle alabilirsiniz. Ya da hepsini geçtim, atıyorum online oyun oynuyorsun. Yani bir turnuva içindesin. Evet. Hani sadece profesyonel bakmayalım. Eğlence amaçlı da bakalım. Orada oyundan kopmak, oyundan düşmek gerçekten Bazen bir de üzebilir. bir anda kesildiğinde istatistiklere de yansıyor. Evet, O gün aynen öyle. çok efsane bir maç geçirmiş Aynen olabilirsin. öyle. Ondan yani bu tarz böyle sorunlardan da kurtulmak için bir UPS gerçekten işinize yarayacaktır ki bu kapasiteyle birlikte çok faydalı olacaktır. Ya da biraz daha senaryoyu genişletelim. Örnek veriyorum, arkadaşlarınızla toplandınız, film vesaire bir şey izliyorsunuz ve bütün mahallede elektrikler gitti. Tabii. Ama siz Oynamaya eğlencenize devam devam edebiliyorsunuz. Bu Evet. açıdan da bence gayet kritik bir cihaz. Arkada 6 adet priz var. Bunlarda hem sigorta koruması, ekstra güç koruması gibi ek korumalar da var. Bunlar da oldukça dikkat çekici ve başarılı detaylar. Aynen öyle. Ön tarafa da baktığımızda 3 tane tuş görüyoruz o ekranın hemen üzerinde. Bunlardan bir tanesi ortadaki açma kapama butonu zaten. Cihazı açıp kapatıyorsunuz. Sol taraftaki buton hani o UPS'ler belirli aralıklarla dıt diye sinyal verir ya. Onu sessize alabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. O işe yarıyor. Ben açıkçası UPS'teki o sesi takip etmek istemem bir yerden sonra. Tabi bir de özellikle ara yazılım kullanıyorsanız bilgisayarda Hiç gerek yok o ona zaman. hiç gerek kalmıyor. Diğer tuşsa göstergelerdeki değerleri değiştirerek işte kalan dakika, yük, ne kadar yük bindi, ne kadar akım bindi, düzenli mi geliyor, düzensiz mi geliyor gibi şeyleri görebileceğiz. Evet. Aslında bir nevi menü ekranı gibi bir Menü şey. ekranı, Hı hı. evet. Genel olarak şimdi bir UPS incelemesinde en çok sorulan sorulardan biri de fan sesi. Çünkü UPS'lerin biraz içinde sürekli çalışan bir fan var ve bu fanın sesi bir noktadan sonra insanları rahatsız edebiliyor. Bu noktada ben incelediğimiz ürünün başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şu anda mesela yanımızda çalışıyor ve ortam sesini de alabilen bir mikrofon var şu an ve bu sesi duyamıyorsunuz büyük ihtimalle çünkü çok fazla bir ses yok. Yani bir fanları normal kasadaki her fan yerine fan takılmış bir bilgisayardan ne kadar ses çıkıyorsa ondan biraz daha az bir ses çıkıyor. Ya zaten şöyle bir kıyaslama da yapabiliriz. Bizim ofiste bir tane daha UPS var. Biraz Evet. eski bir UPS. Mesela o çalışmaya başladığı zaman ben buradayım diyor yani. Tabii. Ben buradayım diyor. Gerçekten burada aşağı yukarı böyle bir bilgisayardan biraz daha Tolga'nın dediği gibi sessiz bir fan sesi var. Çok rahatsız etmiyor ki şu an içinde bulunduğumuz alanda da bu sesi böyle çok yakındayız diye duyuyoruz. Uzaktan çok da duyulabilecek bir ses değil. Hani o açıdan da önemli. Bir de tasarım açısından da şık bir cihaz bakıldığı çok zaman. ağır ve UPS'ler büyük genelde değil. kaba cihazlar Evet. oluyor. Ya da işte böyle çok gösterişli cihazlar olmuyor ama bunu bilgisayar kasanın yanına bile koyabilirsin. Çünkü bir güzel bir dijital ekranı var. Butonlarla yerleştirmişler. İşte bir kısmı parlak, bir kısmı mat bir kasaya sahip. O açıdan da gayet güzel bir cihaz. Şimdi Kaan güzel noktalarından bahsetti. Ek bir özellikten daha bahsedeyim arkadaşlar. 10 milisaniye tepki süresine sahip ve bir elektrik kesintisi olduğu zaman hiçbir kesinti olmadan direkt ürünler çalışabiliyor. Mesela biz de bu bilgisayarı fişten çektik. UPS'ten enerjiyi aldık ve herhangi bir sıkıntı olmadan çalışıyor. Çünkü bu ürünler hem içinde elektriği düzenliyor hem biraz depoluyor. O yüzden kesintisiz bir şekilde sizlere aktarım sağlayabiliyor. Bu oldukça önemli. Şunu da belirtmek lazım. Pro 1500 modeli %98 verimle Enerstar sertifikasına sahip ve sınıfın en yüksek verimli UPS cihazlarından bir tanesi. Bazı UPS'lerde çünkü anlık kapanmalar falan da olabiliyor. Ya İlginç evet, böyle modellerde. kapanıyor ve tekrar açılıyor. O arada tabii bir kayıp yaşatabilir ama bu cihazda böyle bir şey yok. Yani biz yaptığımız denemelerde özellikle bakın şimdi monitör kapanabilir. Monitör kapansın, televizyon kapansın. Ama Bunlar kasanın gerçekten kapanmaması kasa gerekiyor. kapanmayacak abi. Yani gerçekten kasanın kapanmaması kritik bir özellik. Mesela oyun konsolu. Oyun konsolunun kesinlikle kapanmaması lazım. Görüntü cihazlarının kapanması benim için çok mesele değil. Ama kasa gibi içinde bir sürü elektronik aksam Tabii. bulunduran, donanım bulunduran cihazların kaldığı yerden değil de hiç kesilmemişçesine devam edebilmesi gerçekten Ya önemli. zaten amacı o. Evet, amacına çok hitap eden bir cihaz. Sürelerden de bahsedelim. Bu kapasitedeki cihaz yaklaşık maksimum süre 168 dakika, 165 dakika kullanım sunuyor. Bu da 3 saat falan ediyor. Tabii kullandığınız cihazın tükettiği güce de bağlı. 165-168 dakikalık kullanımı bir all-in-one bilgisayar gibi ya da işte bir laptop, notebook gibi bir cihaz kullandığınız zaman o süreyi alabiliyorsunuz. Bizim kullandığımız tarzda bir cihazsa yaklaşık işte 45 dakika, 1 saat. Sizin tabii bu 1,5 bilgisayarın... saate kadar çıkabiliyor. Aynen, donanıma bilgisayar göre. bekleme durumundaysa, bilgisayarı zaten çok
çok fazla güç tüketimi sağlamıyorsanız bilgisayarla birlikte 1 saat 1,5 saat çok rahat görüyorsunuz. Ama iş render'a vesaire düştüğü zaman belki 45 dakika 35 dakika ama bu gerçekten çok büyük bir süre bakıldığı Tabii. zaman bütün işlerinizi çıkartabilirsiniz ya da çıkartacak kadar vakit vermiyor bile olsa sizin atıyorum çıkaracağınız render çok uzun süredir 2 saattir falan. En azından projeyi güvenli bir şekilde kaydedebilirsiniz. O açıdan da kullanım süreleri bayağı iyi. Ki bir saat içerisinde çoğu elektrik kesintisi de yeniden gelebiliyor. O an evet. şarj olmaya başlar. Aynen. Hani bir daha kesilse o süre bir daha uzar. Tabii. Hani öyle Ya, senaryolar da var. O döngü sağlanır. Tabii. Senin dediğin rakamları ek olarak inceleme sırasında da söyledim zaten. Bunlar maksimum, yani iyi bir donanımla elde edilecek rakamlar. Eğer siz az güç tüketen, mesela bir tane APU, ekran kartı olmayan bir bilgisayar ya da bir ultra ince dizüstü bilgisayar kullanırsanız bu rakamlar çok daha yukarı Uzayabilir. seviyelere çıkıyor. Hem öyle bir ultra ince dizüstü bilgisayarı çok uzun süre çalıştırıp hem bir modemi çalıştırabilirsiniz. 6 saat, 7 saat, Tabii 10 canım. saat bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kısaca ürünü sizlere aktardık. Deneyimlerimizi paylaştık. Ofiste prodüksiyon bilgisayarlarında kullanmaya başladık. Çünkü hem modem internetimiz hem de montaj bilgisayarlarının kapanmaması gerekiyor. Biz de ürünü almışken bir de inceleyelim dedik. Ya Güzel bir bakıma ürün. inceleme oldu, bir bakıma UPS'in faydaları oldu aslında, bir bakıma da kendi deneyimlerimizi anlattık. Bu tarz bir kullanıma ihtiyacınız varsa ya da böyle bir iş yapıyorsanız ya da bu donanımda bilgisayarlarınız varsa bence bu cihaz çok ideal. Aynen. Kaliteli bir ürün. Hem de yani ben bu ofiste çok UPS denedik. Bazı UPS'ler hem kapatılamıyor, sesi bağırıyor, cık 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 fanı ötüyor. Hem böyle tam ihtiyaç oluyor, bir devreye girmiyor, bir şey oluyor. Yani sen UPS'sin, sen kesintisiz güç kaynağısın. Senin amacın bana kesintisiz güç vermek. Evet. Hani bunu sağlayamayan bazı modeller var. O noktadan sonra sadece ne kadar kapasitesi olduğuna bakmak değil, size bu kapasiteyi ne kadar gerçekçi bir şekilde verip bunu sorunsuz bir şekilde vermesi önemli. Bunu da APC yapıyor arkadaşlar. 1500 Backup Pro 1500 yapıyor. Aynen öyle. Schneider Belki Electric UPS zaten kendini kanıtlamış bir marka bu konularda. Hem normal UPS cihazlar olsun hem uzatma kabloları, o üçlü priz dediğimiz cihazlar olsun. Bu konularda zaten kendini çok net bir şekilde kanıtlamış bir marka. O yüzden böyle bir ihtiyacınız varsa bence gözü kapalı alınabilecek bir model. Aynen öyle arkadaşlar. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.